Siyaziva kaloku izinqi zabantu abezayo, siyababona basebefikile, siyayiva nantso into yankqonkqoza emnyango abantu bafuna ungena. Sithi ngenani kaloku namkelekile kulo elikhaya lenkcubeko yesintu apha kwaVusilanga. Kaloku namhlanje ngumvulo, the 9th of November 2020. Imivulo ke yonke lusuku apho siye khona evenkileni siyojonga ubana yintoni ethengiswayo evenkileni. Siyayigxininisa ke ukuba ivenkile ingangabiyo lena ka-my friend, ngayivenkile ithile phaa kulaa ndawo, kodwa ke sithi xa sikungenisa sikuqalisa kuyo lena ka-my friend ivenkile. Phambi koba siqhubeke siye phambili, siyafuna utsho ukubana namhlanje njengobana inguye lo mvulo silungisela kaloku abathi umntu xa efikile acofe nje ii-seconds abaleke. Sincokola ngamafutha ento eyayisetyenziswa ngamaxhwele kudala, iyinto eyaziwayo, into ethandwayo. Kwathi ngoba kuhamba ixesha ayeka amaxhwele ukuyisebenzisa athile, mhlawumbi hamba nezinto zesimanje manje. Sincokola ngamafutha enkukhu, sizawuzama ujonga uba la mafutha enkukhu enzani ke. Sithi wena mntu osandufika apha, subscribe ukwenzela ukubana ungapheleli kula mafutha enkukhu kwale ngenye imini, ubhaqe enye into yawuzibe khona. Sithi ukuthi xa ufika nje ngumntu ofikayo nje kulo elikhaya, khawujonge nezinye iividiyo kaloku, catch up ikona into ekuphosileyo. We have more than 100 videos kulo elikhaya, ukubana ke unayo idate eninzi ungangqengqa. Abanye bathi tata uphele mna xa ndihamba i-long distance ndisuke eKapa ndisiya ngapha eNgqushwa ndimamele ezi vidiyo zinditsho ndenzofika. Sithi ke masifundeni ngolo hlobo. That is why we want ukwenza ezi vidiyo sizidibanise zibe yinto enye ephakejiweyo, ukwenzela uba zibe yiloo audio yaloo mntu osendleleni, umntu othi andikwazi ungena kulo YouTube, ndingenza njani ukuze izinto ndizifumane zikwazi ungena kwi-CD player yam kuloo nto ndikhalisa yona apha emotweni. We are working on ezo nto zinjalo. Naswagawule siwarhuqe ke siqale ngelitshoba ngolusuku lwasevenkileni. Sithi abantu mabangabi neengxaki zezichitho, abantu baneengxaki zemigqwaliso, abantu barhawuzelwa yiyo yonke le nto ayirhawuzela abantu, bayakhala kodwa ibe ikhona ikhombo yezichitho apha ekhaya. Abantu bakhala ngezilwane, nantsi into ndivuka ndilele nendoda, ndivuka ndalwa indoda, ndivuka nangamasana ndiyawafunqula. Bayakhala abantu, bakhala ngazo zonke ezi zinto ezincedakalayo apha kweli khaya. Sitsho ukuba nawe mntundini othi nazi izinto phakathi kwaekhaya, ndifuna izinto zokundinceda, ukuchela, ukuqhumisa, ukugxotha imimoya emdaka, sithi zikhona phayana evenkileni kwaVusilanga. Asigqithe ke sithethe ngawo amafutha enkukhu. Sizayigxininisa ke uba xa sithetha ngawo la mafutha enkukhu sithetha ngomqhagi. Uzawufika komnye athethe ngeyakhe, mhlawumbi athethe ngentshontsho okanye ngesikhukukazi. Thina sithetha ngomqhagi. Yonke le nto sizayithetha apha ifuna umqhagi, nothi laa nto kuthiwa lihadahada, ezaa nkukhu zimhlophe ezingakwazi noma eziya zikhula nge-6 weeks. Sithetha thina apha ngenkukhu yesintu. Xa sithe yesiXhosa we mean an African chicken. It could be from lo homestead yakho, Zulu, Sotho, Xhosa, Ndebele, kodwa kuba sithetha intetho yesiXhosa apha sizawuthi inkukhu yesiXhosa but ibe inkukhu yesintu. Yenzani ke le nto ingamafutha enkukhu yesintu lo mqhagi? Ninzi into yenziwa ngala mafutha. Abanye ke basawasebenzisa kwezinye iindawo. Ndikhe ndiva abantu bethetha ngawo la mafutha ndiqonda uba ibunqabarha le nto abantu abawaziyo. La mafutha masiqale ngento yokuqala. Namafutha ayasetyenziswa ngabantu abathakayo xa bekwenzela into yokukukhusela, basebenzise amafutha enkukhu. Ixesha elininzi ke mntana omhle la mafutha enkukhu asiye siwadibanise namanye amafutha, njengoba xa siqhela ukwenza nje kuthakwa amafutha, kufakwa amafutha entlwathi, kufakwa amafutha kaxam, kufakwa kudityaniswe la mafutha and then kuthethiswe la mafutha. Mandi-emphasize into ethi this topic namhlanje is inspired topic ebesinayo kwisikolo sakwaVusilanga this Saturday. Besincokola ngawo la mafutha entlwathi, oxam, amabhubesi, awuthikoloshe, izandawana, ukuyotshona koopiyano, thikoloshe, zonke nto ezikhoyo nezingekhoyo. Besincokola ngaloo mafutha. There was a discussion on amafutha ezilwanyana zasekhaya, thethwa ngamafutha egusha, thethwa ngamafutha ebhokhwe. Sangathi siyangena kula mafutha ebhokhwe. After that discussion
I then got inspired ncokola nabantu sincokola nabo xa senze ezi video sathi amafutha enkukhu akusekho mntu uthetha ngawo, sithi number 1 ayasebenza for protection, siwahlanganisa namayeza, asiwahlanganisi namanye amafutha. Ayasebenza amafutha enkukhu. Okwesibini, kuwe wena mntu othi sithetha ke ngabantu bamabhanti kodwa singekho specific, ngela xesha lakudala apho kwakusetyenziswa khona amafutha enkukhu, abantu babehamba, umntu asuke kule lali ahambe ayotsho kulaa lali kuhanjwe kulalwe endleleni, kuba kaloku kwakungekho ezi transport, kwambe kunqunyulwa amathafa kulalo kuthiwa masilaliseni. La mafutha babewasebenzisa not only for that protection, but xa kukho into ezayo embi nobulele babekholelwa kabantu belo xesha uba ayakuvusa la mafutha. Bakhona ke abantu bangoku abawasebenzisa emabhantini, abanye bawasebenzisa kwabantu benza into ezirongo. Umntu ofunwa ngamapolisa ukuthi uzawusetyenziselwa la mafutha enkukhu ukwenzela uba xa kukho into ezayo imxelele into yakhe. Kunamayeza strongo ke le nto, amanye awo asiwazi loo mayeza ayisetyenziswa ukwenzela uba ishukume le nto, ikudlikidle le nto, ibe kukuvusarha noba ikuvuse hlobo luni kodwa ikuphaphamisa uzokwazi uvuka ume ngeenyawo. Ayaphinde ke yasetyenziswa ke la mafutha xa siya kunumber 3. Kuwe wena mntu othi uyi-breadwinner kweli khaya, ukwenzela uba ingathi i-breadwinner lena ibe iphantsi koxinzelelo loba u-breadwinner bungaphela u-breadwinner, ubone le xa uphangela kuloo ndawo yenza ubu-casual obuthile, nguwo oprovidayo ekhaya, ingathi ungadendwa apha, ingathi ungakutshwa apha, ingathi ayiqondakali le nto yalo msebenzi ukuwo. Le nto yala mafutha bazawasebenzisa ke ukukukhusela, particularly ke ngoku kuzawusetyenziswa amayeza okukukhusela not kwintshaba kodwa ukukukhusela uba ungaphazanyiswa kule nto uba ube yi-provider ekhaya. That was number 3. Unumber 4, la mafutha bayewasebenzisa ke kwiinto ezinjengalaa nto sikhe sathetha ngazo apha zomhlonitshwa. Xa ufuna uba kuloo ndawo kuyo ube yindoda eyaziwayo, umama waziwayo ohloniphekileyo, asetyenziswe la mafutha ukukunika isidima. Phayana ke eklasini Saturday nakwezinye iiklasi ke ezigqithileyo siye sohlule phakathi kwamafutha okanye amayeza akunika isithunzi namayeza akunika isithinzi. Amafutha ke entlwathi, amafutha emamba emnyama ngoba sincokola ngawo eklasini, sithi ngamanye amafutha ambalwa akwazi ukukunika both isithunzi nesithinzi depending kwimeko. Amafutha enkukhu wona akunika isithinzi not isithunzi. Isithunzi le nto eziba abantu bakoyike xa ufika abantu babe nemibilini. Isithinzi loo nto, kanti isithunzi le nto yenza uba abantu bakuhloniphe, abantu bakuthande. If uphethe abantu awufuni abantu bakoyike, ufuna abantu bakuhloniphe so that ungabi yongonyama ithile kuloo kona ukuyo. Amafutha enkukhu ke ayayenza loo nto. Amafutha enkukhu ayaphinde yasetyenziswa kwiziqhumiso xa kukho loo nto fabe iyaqhunyiswa phakathi kwekhaya. Elinye igama ke lokuqhumisa kuzawuthiwa kukushunqisa ngesiZulu, or when you are burning iyeza uqhuma apha endlini kubekho loo msi. Ayasetyenziswa if there is a problem apha phakathi kwekhaya, akuvanwa. Nanku utata ugibiselana nomama ngamacephe, nanku omnye uthi fokova, omnye uphuma ngomnyango, omnye angena, kukho ingxaki, there is no harmony phakathi kweli khaya. Kodwa ke kuqale kulungiswe mntana omhle ukuba sisichitho, futhi most of the time izawuba sisichitho noba senziwe luhlobo luni, kulungiswe iingxaki zezichitho. Emva koko kusetyenziswe ke ngoku amayeza okuqhumisa to control le energy ngaka kweli khaya, yenza abantu babe tense, abantu balwe, omnye xa kulele ujonga le nomnye ujonga le. Bazawusebenzisa ke la mafutha enkukhu to bring ibalance apha phakathi kweli khaya. Wena mntu ke ulandela into zabelungu, they will do the same thing with essential oils. There are essential oils ezenza exactly the same thing, ezawuspraywa kanye basifake kweza puffs. Enye puffs ziconnect imibaneni mase imane itsisiza ukukhupha that nto icontrola la energy. We've discussed into zamakhandlela apho besitsho uba akhona amakhandlela ayenza la nto balance i-energies. However, okay, we don't want to get to it, but ngobe sincokola eklasini, ezinye iiklasi ezingaphambili apho sincokola khona ngesiwasho, we will tell you
yaba-offenda kabanye abantu, kodwa ke it's fine. We'll tell you ukuthi iziwasho zi-limited mntanomhle, zikhona izinto iziwasho ezingazenziyo. Liyasebenza ikhandela, kodwa ikhandela lisebenza nje li-limited. Uba usebenzisa amafutha ezilwanyana, is the same argument esiyireyizayo kumuntu ofoni lapha ekhaya. Tata uBhele, ndifuna uva ngezinhlanga zemali, ndifuna imali ekhawuleza, imali eninzi. Siyamxelela ukubana imali ekhawuleza, imali eninzi awuzukwazi uyifumana ngezinhlanga zemali. Hamba uye kubantu bezigubhu uyothwala, kuba yiyo into ezawukhawuleza. Kuba kaloku, truth be told, we've said it before, we say it again, you cannot compare i-plant we-compare ne-animal in terms of its strength. Thina sisebenzisa pure plants. Umuntu osebenzisa amafele enyoka, amafele namathambo nee-pieces zento ezithile, loo nto yakhe lo mntu lowo will have amandla than isityalo. That's why ukuba ufuna ubutyebi obukhawulezileyo, awukwazi uza apha ekhaya uzofuna iintlanga zemali siza kukujikisa sikuxelele uba yeyiphi indawo enokunceda. With consequences ke apha sizama uthetha ngayo lento kaHarmony, sitsho ukuthi izinto zesiwasho will bring you harmony, but animals njengoba sithetha ngawo lamafutha enkukhu, apha sithetha ngamafutha enkukhu esisilwanyana sasekhaya. Xa sithetha ngaso silwanyana akukho bungozi ngokuba sisebenzise lamafutha enkukhu, ngamafutha ekudala asetyenziswa ngoomakhulu. By the way, nje ukukuyi-emphasize lento, bakhona abantu ababethanjiswa ngoomakhulu babo amafutha enkukhu. Kuzawuthi xa ugqiba oxhelwa kukhutshwe amafutha apha kuwo lo mqhagi anyibilikiswe, kanti omnye umntu, particularly amaxhwele, azawuxhonywa la mafutha elangeni athontsizele kuloo nto, kuba asiyikholelwa le nto uba amafutha xa watshisile aba namandla njengoba ngoku bengatyanga. So azawuthontsiza kathontsizele entweni la mafutha aqokelelwe nguloo makhulu ukwazi ukwenza izinto zenzeke. Uzawuthambisa abantwana xa besiya esikolweni. We discussed ke le nto yokuthandiswa kwabantwana kwiklasi yaSaturday uba bisenzelwa ntoni, kodwa ke singathethi ngala mafutha enkukhu, besithetha ngamanye amafutha ayakhusela njengoba uphuma nje apha endlini. That was unumber 6. Unumber 7, that was number 5. Unumber 6 sithi amafutha enkukhu siyawasebenzisa kwizinto zebusiness. Maybe if you listened to ngoku besithetha ngamafutha enkukhu kuwe wena mntu okuthiwa uyi-provider apha ekhaya, that was number 3. Apha besithetha ngomntu oqeshiweyo. Apha kunumber 6 sithetha ngomntu ozisebenzelayo, oprovidayo kwikhaya lakhe, ofuna abantu bangene kule business yakhe. Ayasetyenziswa ke la mafutha enkukhu. The only time, one of the few times apho la mafutha enkukhu ayadityaniswe namanye amafutha, kukuyo le case yokwenziwa kwesibunge. Apha kukhandwa isibunge kusetyenziswa amafutha enkukhu namafutha egusha. Abantu uzawuva besenza izibunge ngamafutha ezinye izinto. We don't know izinto zabantu zisebenza ngosebenza, kodwa amafutha esibunge ngamafutha okubuthetha ngomhlehlo. Awuzukwenza umhlehlo, awuzukwenza isibunge ngomhlehlo webhokhwe mntanomdla, awuzukwenza isibunge ngomhlehlo wenkomo. Sisebenzisa owegusha. Apha ke kule case siwudibanisa namafutha enkukhu. Sifuna izinto ezikwazi uprovide. Igusha ayiprovide ke yona ngukulothobela sikutyele, kuba kaloku xa bethetha abantu besibunge bathi bafuna abantu xa besize evenkileni kwavusilanga, umntu athi noba ezothenga iswekire aphume ephethe ne-12,5 kamilimili, kuba kaloku uvusilanga umkhombile uthi ungashiyila 12,5. ngoku lo mntu unguthobela sikutyele. Amafutha ke asetyenziselwe isibunge. Yiloo nto yenza abantu xa befika kweli shishini lakho balandele imithetho yalapha ekhaya, benze le nto ifunayo. Inkukhu ke yona idlala eyayo irole kuloo nto yokubiza abantu kweli shishini. Unumber 7, ayasetyenziswa la mafutha. Besithethile phayana umzekelo uthi umakhulu ebezawubathambisa abazukulwana bakhe xa besiya esikolweni, aphinde lo makhulu ebebathambisela esinye isizathu aba bazukulwana. Xa kuyobhalwa
kube kukholeleka ngalamaxhekwazi uba la mafutha enkukhu akwenza ube alert, akwenza ube alert, ube clever la mafutha, ube pop ukuba siyayiva la language. Ngawo ke la mafutha enkukhu ayasetyenziswa ke for abantwana besikolo, asibathambisi nje kuphela, ininzi into enziwayo ngawo la mafutha enkukhu ukuprepare abantwana. Nantsi ingxaki yabazali, umzali unalo mntana ebebaleka isikolo unyaka wonke, umntana ehlela apha ejamele nomzali engangeni isikolo, ngoku sheke 2 weeks i-exam ibhalo, lo mntana akayazi neyona nto ibisenziwa esikolweni. Nanku umzali uyabaleka uya kubantu bamayeza, kuyobhala umntana uzawufeyila, akho mayeza opasisa. Sithi ke thina apha emayezeni, ukuba ebekhona amayeza opasisa, ngekuthiwa abantwana babantu abanyangayo bapasa bonke. Into yamayeza ikwenza xa kusithiwa likwenza ube alert, kwenza ube alert mntana omhle, ukwenze ba nezinto bezifuna ukwenza dum, zikhona izinto ezenza dum, ezenza ubulibale nale ubuyazi. Umntana esikolo makafunda iincwadi zesikolo. Thina emayezeni sisuse ezaa zinto ezimsibazayo umntana athi ngoku bebhala kubekho into ezimozelisayo, umntana avela adinwe nje bezobhala, abanye namehlo lani ingathi azawuphuma inyembezi, omnye amongoze, omnye abe nentloko, omnye agule, kube nzima kumntana kuba kaloku kwezi zinto zibadodobalisayo sithi makabe alert. Mazithi xa zifike hleli, kungabikho nto zizawumozelisa, soze uthi usebenzise la mafutha ube usoze. Apha sithetha ngenkukhu elala ngomlenze omnye kwikhuni elibhityileyo. There is no level ka-alert more than that. Sigqithe siye kunumber 8 sithi la mafutha enkukhu tata ndini otsalwa ngempumlo, mhlawumbi udlisiwe, masingathi mhlawumbi siyakubona udlisiwe. La mafutha enkukhu kayakwazi usetyenziswa ngabantu abakwazi ukwenza izinto. Ukubana uthi wena unayo into erhanelayo uba udlisiwe, enye yendlela ke zothi xa ugqibo likhuthwa elo dliso, kuba ke maninzi amayeza akhupha amadliso, ayongxaki into obulala idliso, libulawa nangabantu abangakwazi unyanga. Xa ugqibo likhupha elo dliso, ikhona into yenzelwayo idityaniswe namafutha enkukhu. Iba yingxaki ke kulaa mama, kuba uzawuthi phinde sithi uyafika nalaa nto yakhe, ayifake le nto yakhe, kodwa lo tata ngoku alert, lo tata ayisenzeki laa nto, uqhubeka abe ngutata kulo eli khaya. But ke apha sithetha kootata abahamba apha ekhaya, asibhekisi kuni bomama bafuna ukuze ekhaya. Sinawo la mayeza okwenza izibambelelo, yiza uzowafumana, uqinisekisa uba lo tata akayimamelanga le channel, sibone naye senyonyoba ezofuna yena lena yakhe into kuba naye siza kumnika. Ukuba uthi heyi laa nto katata ingathi ngoku iphinde yaphela, sithi buya siphinde siyihlaziye. Senza loo nto ke kweli khaya kuba kukho my friend apha, sizama ukwenza imali. Umbuzo ke ngokubana tata uBhele, la mafutha zeziphi ezi ndlela, uchazela uba enzani, asetyenziswa ngeziphi iindlela? Bayawasebenzisa abantu kwizinto zokubethelela apha phakathi kwemizi, bayawasebenzisa kule nto kuthiwa kuqinisa, both ke le nto bethelela kunye nogcaba okanye uqinisa umntu, bayawasebenzisa. Siyichazile ukuba ayathanjiswa. Baphinde ke abanye bawasebenzisa kwizinto ezikhothwayo la mafutha. Abanye kulaa nto besikhe sayithetha yamadliso bawasebenzisa ibe yinto ehamba namayeza okutya. Eyokugqibela siyichazile ke into yokubana la mafutha ayawafaka omayezeni kwizinto zabo zamabhanti. Nango ke amafutha enkukhu, khawuhambe nawe ke uyoleqa iinkukhu, ungathathi la mahadahada ezinkukhu zimhlophe ezingakwazi uBhele uthetha ngakwazi nophefumla, kuba nje bethetha nje khona abantu abamnqongozelayo ndabantu bandithakatha fumana la mafutha ale nkukhu. Sithi hamba kuyofuna la mafutha enkukhu, uqinisekisa uba yinkukhu yesintu, ayizizwe ezi nkukhu izinto engaziwayo. When we say inkukhu yesintu, we don't mean ambofuna le nkukhu kuthiwa ibrown iphakwe, nafuna inkukhu yesintu ehlala emzini, inkukhu yesintu engumqhagi esuka kwindawo apho bekukho khona nezikhukhukazi, inkukhu ekwaziwayo ukuba iyakhwela. Ungafumani inkukhu engekaqali
ayizuyaqalisi ukukhwela, ayizukuncedisa kule nto siyifunayo. Inkukhu yasemzini, ungayi kwindawo enjengomthiza uthi uyofuna inkukhu because xa uyijongile iyafana neyesintu, ayizuba nayo le nto siyifunayo. Sifuna inkukhu ibihlala emzini, inkukhu ibibona izinto zasebusuku, inkukhu ibikrwela isityisa iimazi zayo, inkukhu ibileqa imazi nayo ileqwa kusetyenzwa isenza ubunkukhu bayo. Khawuthule ke nkukhu ndini engubhele. Siyayiyeka ke sithi mayilale, sibulisa ke abasithumileyo sithi kubo makube chosi kube hele, siyacamagusha.